Helo bawb a chroeso nôl i'r ardd. Wel, ni reit yng nghenol tymor y Gwanwyn. Mae'r dail yn blaguro a siw gwmyn o bethau i ni wado mlaen â nhw yn yr ardd. Mae'n farathon go iawn i'r garddwr ar hyn o bryd, a heddi dwi eisiau mynd ati i wneud y jobsys pwysig na yn barod ar gyfer y Gwanwyn. Dwi fan hyn lan yn y berchan wrth ymyl y lili wen fach. O lili wen fach o le ddeithos di. Dyma un o'r planhigion sy'n agor i blodau cynhara yn y flwyddyn. A dwi'n harto lan bob blwyddyn pan welai nhw yn agor i blodau fan hyn. Ac un o'r pethau wi eisiau gwneud eleni ydy lluosi nifer y lili wen fach o amgylch y berchan. Nid yw'r lili wen fach neu y lysiau yn blanhigion gynhenid i Gymru. Ond erbyn hyn, maen nhw i gweld ym mhob man, ac yn aml byddwch chi'n ei gweld nhw yn crwydro ar hyd cloddiau cefn gwlad. A mae yna reswm da iawn am hynny. Fel reol, bydd moi grig yn codi i hadau yn y Gwanwyn ac yn mynd â nhw nôl mewn un clwstwr i'w nyth. Ac yna, byddant yn tyfu yno a chreu clwstwr newydd o flodau. Ffordd arbennig o dda o luosi lili wen fach yn yr ardd yw i gwni'r clympiau sydd wedi blodeuo fel hyn ac wedyn i rhannu nhw yn 2 neu 2 rhan. Ac mae mis Mawrth a mis Ebrill yn adeg berffaith i wneud hyn. Fel welwch chi, mae'r bylbiau i gyd mewn un clwstwr da a'r blodau erbyn hyn wedi cwpla. Felly ewch gyda'ch dwylo a thrywel yn ofalus a'i rhannu i glympiau llai o faint. Nawr fy mod i wedi rannu'r clystyrau gyd yn rhai bach unigol. Wi'n mynd i blannu nhw yn y gornel fach hon fan hyn. Nawr, y dechneg yma yw plannu yn y gwyrdd, neu planting in the green. Felly, os ych chi arbed arian, un o'r ffurfiau gorau o wneud hynny ydy plannu nhw yr adeg hon o'r flwyddyn. Nawr, wrth i plannu nhw, mae'n weddol syml. Y cyfan sydd angen yno ni ydy trywel i greu twll digon o ddwfnder i'r bylbiau fynd mewn iddyn nhw o dan talcen y pridd fel hyn. Felly, ewch gyda'r trywel a gwnewch dwll yn yr ardd, fel hyn, ac yna, gyda'r clwmp i osod e yn syth i mewn. Ewch gyda'r pridd yn ôl wedyn, fel hyn, a sicrhewch bod y clwmp mewn yn gadarn. Gallwch chi wneud hyn gyda'r sowdl eich esgyd fel hyn. A dyna ni. Erbyn mis Chwefror blwyddyn nesaf, bydd rhain wedi tyfu fan hyn ac yn creu gwledd o neistar i'r peillwyr a hefyd sioe o flodau i fi. Wel, mae ddigon cynnes yn yr ardd heddiw, ond mae'n dywydd barbecue mewn fan hyn yn y polytunnel. A fan hyn fyddai'n treulio ran fwyaf o'n amser hi yr adeg hon o'r flwyddyn, yn trawsblannu, yn hau hadau ac yn potio pethau ymlaen. Ac os chi'n cofio nôl i'r hydref cynnes, o'n i'n sôn am gwneud toriadau gyda'r pelargonium neu'r geranium, mwyn diogelu nhw rhag y rhew a'i cadw nhw dan do. Wel, erbyn hyn, maen nhw wedi hen syrffedu ar potiau bach yma, felly un job pwysig sydd fi wneud yw i botio nhw mlaen mewn i botiau mwy o faint. Ewch gyda'r potyn i lanw fe gyda chompost di fawn, ac yna, gyda'r potyn bach, creuwch fowld i greu twll. Wedyn, tynnwch y planhigyn allan o'r potyn a'i osod e'n syth i mewn i'r twll. A dyna ni, y geranium ola wedi blannu. Nawr, un tip pwysig yw i osod nhw mewn trei o ddŵr fel hyn, a bydd hwn yn helpu'r gwreiddiau yna i gyrraedd y gwlybaniaeth ac ymsefydlu. A gan bod ni'n adeg y Gwanwyn, mae'n adeg berffaith i wneud pob math o botio mlaen fel hyn. Nawr, glywsoch chi eriod am haul cadno. Cofiwch bod dal digon o afel yn oerfel y Gwanwyn. Felly, os daw i'n rhew yn y nos, dewch yr rhain dan do neu gorchuddiwch nhw gyda clos neu blastig. Wel, mae'r dyddiau'n ymestyn cam a naid erbyn hyn, a mae yna ddigonedd o gyfle gyda ni i fwynhau allan yn yr ardd. A dyna dwi am wneud am weddill y pnawn heddiw. Tan y tro nesa, joiwch y garddio.